Okay friends, norok bai teisa video kwtal o malai phika. Ang thanai tongo Jirania bazar o. Tam khai, tam khai nokno phunukgano, tamani paina bagwi ta. Jirania manthogo, nokno phunukgano ang tam pai, norok paithak jora vlog nai tongdi. So okay friends, tabuk hwnkha khe iko, Jirania o sok paikha hwnma kha iko polo. Hwnkhe je ang manwi paina hwnwi phaimani a manwi to manai manai he da. Haiphano bo jaga mana bo semya kota. Rice cooker ase ne? Rice cooker? Rice cooker. Rice cooker tong phunai lagi na ta. Iko, o dukano mankha. Bajaj. Color te, color? Om phungla? Ha? এটা এরকম হইব, এটা যেরকম আছে, এটা এরকম হইব, এটা এরকম। Price, price? Price, এটা পড়বো 3500 টাকা, এটা পড়বো 4000 টাকা। 2500 khe yende ba? 2500? Hoito na? Nai nai ligi na. 5 bosor warranty o mano pho. Bajaj ni. Tongo de khe? কত দিতে লাগবে? 25? 2500 কিনো নাই তুমি। লাস্ট কত দিতে লাগবে? আর 100 টাকা দিয়ে দাও। Na, 25 e dibo. 100 টাকা, 100 টাকা দিও। 100 টাকা না। 5 মাস কত দিনের ওয়ারেন্টি? 93? 93? 69। Tamam. এটা কেমনে কিতা সেটিং করন লাগে? Omo khe momo khaijaknai bo. Oi tongo. বানায় গেলে বা ভাই। আমার কাছে আছে। দোকানে যাওয়া লাগবে না আর। আমি কিনে অনেক হয়েছে। White color. কোনো খারাপ আসেনি? না, না। খারাপ হলে এটা ছিল না হলে তোমার। ক্যাশ দিবেন অনলাইন? ক্যাশ। Warranty কার্ডটা দিতে চাই। ঢুকে দে। ওয়ারেন্টি? 5 বছরের ওয়ারেন্টি আছে। 5 বছর? কাগজটা যত্ন করে রাখতে হবে। কয়েল ওয়ারেন্টি 5 বছর আছে। ওই কাগজটা যত্ন করে রাখ। হ্যাঁ, এই কাগজটি ছাড়া আইলে পাইতা না। কার্ড ছাড়া হলে পাইতে না। কাগজ ছাড়া। কোম্পানির কাগজ। Tabuk khe Jirania bazaro hapkha. Hingkhe kaisa bag kotorma naiwi ma naganai. Twina bagwi ta. Jirania bazaro iko, naidi, chini borok phalai tongo, wansa rok bo tongo. Mwkhwtwng rok mang ta na, yango hingkhe ri hingkha khe yang saka o. Bangmani borok, horo tei bang. Yango hingkha khe wansa rok mang. Yang chini borok phalnai rok kwrwi. Ta. Bwkha bwtwi talang sinai, bubuk rok manthokya pwtrai. Jam sing tongkha Jirania bazaro. Aswk bai se tei salthang tei jam wngnai tamni khe borok tei bangnai tei salthang khe. Ma tongo. Bro. Wansa de yang tani tang tei. Bro. Ha? Bro. O Jirania bazar no wansa bai. Rice cooker, momo stick. O khuluk nai rwgena tabuk chwng obo bai somlik bai kene. White color tei naithok khe. Rwngya hinwi ta hindi. Wala ukolok bahai se. Warranty card nongno phunukgano. To ani bung bai oro phone number khe 3 9 tarik 2025 aswk price. Ingko, ingko, ingko. Hai, mora, tungkha. Wa, chan chili na musu hai tlai. Tung hai da? Aswk bai da? Tabuk khe Khumulwngo sok paikha. Singra, kudung kudung twi nw. O dogano cha nai tong. Singra bai chok chaun. To, tabuk chop bai singra. So friends, tabuk iko obo pai talangana. Ano cash 20 tong siro, oro online bo sori ya, kaba. Online choliya. Abo cash 20 tongo, 20 ten ma pai tong sinai ta. Kaisa 10. Omo 20. O Aimari kebo hwnkha khe chicken chowmein 60, half ta, half hwnkhe 60, aro bai se tai jak khe 60 ya. Tamo kha? Are. Sober dami karo. Nwng bai mane pap. Ang bai ya. Ni oboso sona to hom ma. Soi, ko sa soi thano la. Nari. Tom balu ya khosam selai men chwng ba. Ya go tolang man ta. Hai, hai. Ai khumu o, o khe bike hai khe twi himlai ma tongkha. Tangwi hingkha khe cluster soi thangkha. Thangwi tongo se soi thangwi rwo. Phone khaina kwrwi. Tabo mechanic o thangwi ma swnam sinai cha. Rang bai, rang bai mang swlasa. Iko, o mechanic dogano phai tabuk clutch thepalai ta. O ma, bike soi rwkha no, aswk rang bai jora, da hanai ta hanai rang hai thang pai nai. Tabuk clutch aswk soi rwo iko. Bajaj ni original paimana kha. Tao thepalai sinai, thepana, thepana hwnma hor wng thangkha hor. Ei, di ko. Kwrwi kwrwi ni hor wngwi nogo thana nang dong. O, tabuk khe bike swlamlai tonglaio. Tabuk phano swlambai ko. Hor wng nokha. Hor, hor wng se nogo thana ma se. Hor wng je khe phano. Tini video aswk sinai, video hor wngkha, ang hor wngya hinwi tongma se, borok bike rok clutch soi rwi tam tam wng tongkha, hwnkhe total rang thangkha clutch se 240 tega, hwnkhe aro charge nakha 70 tega, tamni khe je swlamnai bo bini bike bai thangwi tar rok pai twi. Hor wngya bo hor ma khe next video ma sini belai hor wngkha, video bo lokhana hwnkhe tata, next video ma sini.